Oke teman-teman, hari ini kita mancing lagi habis hujan badai. Ini ikan pertama tadi, ikan kedua tadi udah dapat satu tapi nggak kerekam soalnya baru coba-coba ke area ini. Mantap, kocolan, semoga masih ada banyak centangnya. Lanjut. Oke teman-teman, ikan ketiga kebetulan lagi. Kita lanjutin daun sal. Kayak masih ada tanda-tanda ikan di sini. Oke ya, ikan keempat, size rata-rata sih sini. Ya, tapi lumayan lagi manis-manisnya. Siapa tahu ada yang jumbo, ada jackpotnya. Oke teman-teman, ikan kelima. Tapi ternyata kameranya mati. Pas.
Oke, hari udah sore. Ikan ke-6. Mantap. Manis-manisnya ini. Dok, ayo dok, mentas, maghrib, kali yuk.